Nkuramukiyaho mungere yembaganiza yiwanya kuri Kitara TV webali muno kubagana otuhondera mu nteekaniza zaitu ezembaganiza hano Kitara TV ni nyo Julius Muhendo omuteekaniza turambule bunyoro kiro kino tujja kuba nturambura Bugungu Heritage and Information Center ekikaro kino kikusangwa omunyamasaza ya Bulisa kandi nambera ali ebikwate ebyembaganiza ebikozesebwa abagungu abawine nteekaniza yaitu eyesabite hoire mukaroraho omusajja ono Kiza omusajja ono Kiza Wilson anyakwebembera ekikaro kine kya Bugungu Heritage and Information Center. Kiza Wilson yabaire ali musomero nasoma hanyuma yokusanga nti amasomero gona tigaine ebyafaayo ebyembaganiza ebikwata hali abagungu akachwamya gamba katandike ekikaro ekyembaganiza kine kikweta Bugungu Heritage and Information Center ekikaro ekikusangwamu ebintu ebyembaganiza ebikukwatana hali abagungu ensonga endaba kyatandikira ekikaro kino akaroranta abagungu batakubafaho muno byafaayo kandi nebikwato byabo bitannambiri bikubalizibwa niko kugamba nti katandikira ekikaro kino ekya Bugungu Heritage and Information Center. Ali Bugungu Heritage and Information Center twagiwa Bulisa mu town tuholekia byawuhanga byetu byalasono byetu nkabagongo tusoroize ebintu binene kakwiza kuwana mu munda tukolekia bagongo abantu kyane tutolereria byafaayo na byalasono by'abantu bagongo kiro kino ajja kuba natusoborora ebimu habikwate byembaganiza ebinyakuro mu kikaro kino ebikozesebwa abagungu kikile kitebe kya bagwete ya muntu mbakumugweta echaraha ole kyango yo ya erimagulu gabawe mukali echara kwa ya so uva kugweta twala kitebe Obagweta tware entebe nkene so abantu bakugweta ikarakate entebe yo baba gikabuhanki ngisembo bakukazana bakujwaria kijogoto. Yes, abaruzi ba Kitara TV tuli ya Bugungu Heritage Center. Mungeri namba akatebe kenyikalireho abagungu nto bayikazo mugwetwa ni bamugweta kandi bamujwekia obuguru mukanye karosibire enti obo bandi bakugweta kengangana zireto businge mpako zirete ngonzi mu makano mu bantu omuntu ayine mpako lwendo kiba chikopo kya mugongo mugongo anywera mezi so ona kamezi nwaga kwa muno nywera oti so tutabaga ne bikopo this was the cup environmentally friendly Gugu bagweta mongo mongo gwamere won it can also be used kufunanga kusia kusua kanau ohoro ankanawiza kanau simsim amachande ya so ugateka rumengo no gasa using this when it is at this level rodi no kisalamona ukoresia kutona nyeni mubanyoro ngo mukubi no saramu nokoro mukubi no saramu ukusaka kusavingo mukubi kutona izi kuiura so then kano kaka kale kaka kenenwa bakakoresia kuteka ona mubazi mutai imbiri na mbateka ona mubazi mbateka ona na moro ni ebumba mwichango mwengera aite kintu ndiyo tweto ruguhyo maybe our benefit ya bandi batakuro rugo runyoro kano tukateka omubazi
then okateka omuro no yesweka romi baze just yendo inhelinge oba oyikie oroya rukuluga mubazi okusonoteka omuro noteka ono obazi then no yesweka ngo oroyo rukutahi omar kokona no teka muno kekeya kufuna ukoro abalozi ba Kitara TV ndwa ni bwoburo gege bagiata kekeya no mulnyo nayo kekeya lulu balweta rokere tulutolera kuitaka balikoresya kunyosera so udi bijiko bitakeze byabajongo lakini kioni kijiko ati kino bakiha erinka shells yekitandinda so ndio tukosa ku kungerereza amabara gabaline ikarate kana kuhempako bebele binyoba nka bimwe mu bimerwa bili mu Bugungu so tobidia wayimunyeni ndi bisieke usieki ya Kenya boki apuli hamoneze mpako za bunyoro mbira zali nungi kandi mali mpako za bunyoro baise nkuruitwe bazirukaga abanyora beira baruka mpaka Uganda gugule mukosa kukoresia kubutaura mu ukoro wangura tumara kugusuwa ko lumengo kukoresia kuguzandwa kubutaura tusuwa mukosa nimongera mu ruhunga kubutaura mu ukoro wangura gukora tukora ndonde zireto businge mpako zirete ngonzi mu makano mu bantu omuntu aine mpako aisana generali monsi gozi kadiwa mu Bugungu zizi bazeta mongi vile video vikade oyi mu Bugungu vile video bichero ikokera biyimba mutako mkore so dekora nyenele rongi hoyi mukubingurike bihimba ati pono we had nanka before ndamesa bili mwenya mubi merwa mubi monsi gozi diwa Bugungu zikoranye nele rongi hoyi tozidia nzele zomo nkanye ni rondi tozidia nka mitali nozitimba zina bisusu byazo nkanao tuzidia nkantao tuzitaura mumanye ni gande rondi tuzidia zisiege yatu usieki tankira mamani tukira kuzidia nkanta unoziteka mu video bende za korengi atakezere bya simisimi bakoza bunyoro baise nkuruitwe bazirukaga abanyora beira baruka mpaka gugu bagweta mugaza kili kimwenya mu bakoresia koloba nsu mu Bugungu mugaza bagukoresia ngai mutu nakwata na tuta so bagukoresia mezgei bagukoresia kwa mezgale munta tuta nakoresia hakuwana suza kabanzele mona abantu balobi udi yegengi nsukiani gele momo akweta ona ukwati ati so wiro onde zileta mona na mpere kumanyisa moto na kunankai na kuba na wegendereza maybe
zigenda izitoka. It is probability fishing. Like ora kabisana. So it was effective au kubango markets kama nyingi by then. Okay, alero sora ku. Date has been moved to Monjanga. Kiri kibakasuka bakasuka. But previously kusabaki bagweta mugaza mulogo. Kuba gweta mugoni babulobesia omezi gaina mona bisubi awa kombisara kumanyisa bikwate butagenda na miezi so bakuteka yate omusubi akengira mu bikusawara kuuluka zikutahambi zikusagaruka zikusawara kuuluka turuka abagenyi n'abayikazi keki anakia mulolo musalgu beta mulolo bakira keke mu Bagungu munti akakuanga mbakaola kuagia murambo gwamwe bazikenge keke so munti akabagendri kuloba rundi kuyiga nakakwera yona murambo kaola kuzoka bazikenge keke ni bazikeke mamburga ngahona kide mu nyolo mamburiga amakebe gatara amakebe omuntu byabagarira amamburiga yakoraga yagendaga amutigwa mulolo na yetungula na yetororera hakiti ekyo amukwa keke so every third round na tumito muti bayimenge muluge ya mamburuga ndekande kanda kutumita so on every third round so so Bagungu bachala bantu bayigi bayigi lesomo lya ngugu is hippo njugu kiniye njugu so ngugu is hippo so bagendaga kuyiga enjugu bakwataga this is not the original computer so bakwataga kino bakwataga kino nikikoraki nibakisiba nakagwa on this stick so basi bagana kagwa kamamanyire mukakusobora kuchweka wangu dikira when it goes on water it floats kieta mugazi mologongo so it was made in the way that all work to meter enjugo kino nikirugayo so all that and kuhondera this on water until you get then one machumu gani yeah and then the thing is enjugo ya Kitara ya kufa na mais so nikiwa yes gagang they will follow this Magari kikali bagito bantu bakananka bakahesa bintu bakurisia kaka kwehesa nka ndiwa kwehesa nka mkonio bakurisia kaka so kalika kwehesesia muntatimba nsuna kiteka mona yate bile giensenya na gilala korongi mutongo baha muntu wakono
osimere kwa kulera bibena mukono gwa mukiza kudia kono so wana kudia kele haroba jolwa so lulwo this fish, maybe specifically the fish, is a totem for certain clan. Bakana clan. Gogo kule muzero gwa Bakana bageta Ntatai. Iginsu bageta Ntatai. So Bakana bagidia kwa. Gogo kuba Mutembo babikira Bento nka mongi Nyoba mateka konanye mabikira kuko. Yeah. So kudi macha misiki sora kwa kwingi kwiza ingira yone. Kiraije kwanta Bagungu bali hamu abantu abanyakuli omubunyo kandi bali kichweka hali abanyoro. Abagungu abakusinga obwingi basangibwa mu nyamasaza ya Bulisa kandi Bulisa eri nyamasaza enyakuli hanyanja ya Mwitanzige. Ebimu abigendero bikikaro kino okusikira mbigambo bya Kiza Wilson akatugamba nti ekikaro kino kiroho kutumbura obuhangwa obw'Abagungu. Kandi bano bayinetekaniza nkoto muno bakwende ekikaro kino kifora museum nambera abantu abembaganiza barajjaga kurambura ebikwate byembaganiza eby'Abagungu. Kabwa Kitara TV nenyewe Julius Kyomuhendo twitaitane sabiti ekwicha nimbalete ekyoburambuze ekindi ekinyakuli omunyoro mugorobe. Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.